Only now my thanks are due. And who watched over me, and who guard my family. Оцу вай дӀакхелхина волчу накъоста, гергара стага Литвиненко, цуьнан дахарх лаьцна, цуьнан къийсамах лаьцна кхузахь хӀара опера ю хӀоттийна. ТӀаккха кхузахь тахана доккха дакъа оцу сценарий юкъахь Нохчийчохь хилларг, Нохчийчохь лаьттинарг, Нохчийчохь хӀокху тӀаьхьарлерчу 20 шарчохь вай къомо лайнарг, вайн къоман тӀехь лелийна йолу харцо, цунах лаьцна доккха дакъа ду оцу юкъахь, цхьаъ-шиъ дакъа. Оцу вай цӀахь хилла болчу тӀемах, тӀеман хьокъехь. И тӀом балар бахьанаш дерриге а. Swept through our lands, they ethnic region. Our demands are these, that we too may be allowed to create our own separate Muslim. Оцу оьрсийн пропагандано дуьйцуш долчуьнца, тахана вай цӀахь лаьтташ йолу пропагандица нисса дуьхьала, и цара лелош йолу харцо, цара йийцина йолу харцо, цара вай къоман тӀехь латтош йолу харцо, и дерриге а Ӏура а дохкуш, бина болх бу иза. Иза оцу Александр Гольдфарб бохуш ву, Марина Литвиненко, Александран хӀусамнана. Цу шиммо яздина йолчу кинчки тӀехь Энтони Болтон дирижер волуш, цара дӀабаьхьна, цара хӀоттийна болх бу иза. ТӀаккха оцу Энтоница вай цхьаьнакхетар хилар 2009-чу шарахь дуьххьара. ТӀаккха хеттахь цо эцна кинчка а яра, и кинчка еша а ешнера цо, оцу шиммо яздина йолу. ТӀаккха вай цхьана конференцехь вай довзар а хилар, хӀетахь дуьйна дӀа, и иштта и ойла йолуш хьавеана вара иза, хӀинца хӀокху 21-чу шарахь, хӀокху тӀаьххьарлерчу, хӀокху шина-кхаа ден чохь цунна и ша бина болу болх, хӀокху Британера бахархошна, хьешашна и бовзуьйтуш, иштта дӀабаьхьна болх бу иза. The public too have voice abroad, and may be proud to be a British. Суна ала лууш дерг хӀун ду? Цигахь вай цӀахь лаьтташ долу хьал, вай цӀахь долуш долу хьал, вай цӀахь лелла долу хьал, иза вай нохчашна а дицделла дац иза, дуьненан юкъараллина а дицделла дац иза. Дуьнен тӀехь дукхе дукха организацеш ю тахана оцу цӀахь хилла долчу хиламна, вай цӀахь бина болчу, вайн тӀехь дина долчу таӀзарна тӀехь талламаш а беш, и гӀуллакх дижа а ца дуьтуш хьадахьаш. Дала мукъалахь, коьртачу декъехь вай теш ду, оцу вай цӀахь зулам дина болу нах, уьш жоьпе озург хиларх, церан шаьш лелийначунах, лелош долчух жоп дала дезарг хиларх. ТӀаккха оцунна тӀе тидча, чӀогӀа боккха чулацам болуш болх бара кхузахь дӀабаьхьнарг. Веза хинна волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху белхан а, вай лелош долчун а.